silni oklopnici, bez mane i straha. Hladni ko vaš oklop i pogleda mrka, vijurnu ste tada u pogledu praha. I nastade tresak i krvava trka. Zaljuljeno carstvo survalo se s vama, kad Oluja prođe vrh Kosova ravna, Kosovo postade nepregledna jama. Kosturnica strašna i porazom slavna. Kosovski junaci, zasluga je vaša što posljednji beste u krvavoj stravi, kada trulo carstvo oružja se maša, svaki leš je svesna žrtva. Junak pravi. Danas nama kažu deci ovog veka da smo nedostojni istorije naše, da nas zahvatila zapadnjačka reka i da nam se duše opasnosti plaše. Dobra zemljo moja, lažu. Ko te voli danas, taj te voli jer zna da si mati. Jer pre nas ni polja ni krševi goli ne mogaše drugom svesno ljubav dati. I danas, kad dođe do posljednjeg boja, neozaren starog oreola sjajem, ja ću dati život, otadžbino moja, znajući šta dajem i zašto ga dajem. Dozvoli.